desk job, playing by the rules, trying to be cool. They didn't want no trouble, never looking for one. Doing what I can do to be the best that I can be. But little did I know that trouble will come knocking on my door. Oh no, never asked for all this to happen. But now I see it happening to me. I'm in trouble because of my neighbor's wife. Ŋdɔ na aƒenɔ, miawo zɔe. Allons-y les enfants. Megabi dzi o lo. Ah ah. Nye kple adzre wɔm míelea? Alo dɔléle aɖe ye wònye le nua? Va en enfer. Shit, nu ka le ŋƒo dom nɛ? Ɔfɔ ye wònyea? Akayo ɖeɖe ko le zɔn sia. Nu ka ŋutɔwoe nye mɔ ya? Ne bia tso gbɔnye mado le wò aƒe me alo? Ne be mado le wò aƒe me alo? Madzo. Vɔ nenye be Mawu va le to hem na wòa, makpɔ afi ye nàƒu dzo ava. O hã lo Diamond, mate ŋu ƒom na fofowòa nenema o ɖe. Ao! Ebia tso gbɔnye mado le eƒe aƒe me. Ebia tso nye yi ne nye nɔvia gbɔ mado le eƒe aƒe me. Madzo. Ben, nu kae nèwɔ na nɔviwòa? Nu ka wònye wòwɔ kple wò nenema? E, ɖo tom, Diamond. Me, me, meka nu yi ŋkume ye wònye o. Ɛ, míate ŋu akpɔ ta nɛ. Ta wòa dze eme, dze eme nèsea? Dze eme. Ne yi blewu nèsea? Ye wòea, nu ka sim kpɔ nèle? Tso eƒe valise yi ɖe xɔ me. Nenye be nètɔ asi nye valise, ɛ, nenye be nètɔ asi nye valise, ma, ma, mafli wò wluiwlui. N'importe quoi. Sorcière. Kplɔ ɖevia yi ɖe xɔ me. Na le tsi na wo, nàkpɔ woaɖu nu. Enyo nenema, enyo nenema, enyo nenema, dze eme. Enyo nenema, va, va, ne nàva gblɔ nu yi le edzi yim anam. Nèsia, na mídzo, eye nàgblɔe nam. Dɔgã nu ke le dzi yim o, nu kae dzɔ? Nu, nu tso katã, nu ɖeka ŋkume enye, womeɖo ta o, womele nyi o. Ame mele wa me o. Wo katã rubbish ko wonye. Ah. Deɛ ti nu yɛ, deɛ ti, deɛ ti, ayi, ɛdum, ɛdum, ɛdum. Mekɔ le be da. Bana ma bom, bana ma bom. Ne be sisi alo, kpali ge yi alo, ne be kuna mo alo, ne be tutu atsɔ na kɔe ɖe, ne le wo ge, ma wo gba kple, ne be ma bɔ mo alo, nyɔnu ta kume ne nye, ha, nyɔnu ma ɖo ta, tsitre na va ta kɔa, tsitre na va de, tsitre ba gba xɔ kudo, mekpɔ be ne sɔgbe be ade xɔ kudo ma be ŋutsu ene, tsitre na va de, kpɔ me le te kpɔ alo, ne be aŋlɔ kɔ ada be ŋutsu ene alo, ado. Adora. Hey! Hey! Monsieur Ben! Monsieur Ben! Meka wònye? Monsieur Ben! Qui es-tu? Nu ka wònye dzɔ? Aflatse srɔ̃nye ku ƒenyi na. Ne be nu ka afi ka ye ɖe? Ele xɔa me. Enyo na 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 mi dzo. And I'm so confused, 'cause homes and hearts may be broken. Dagã. Nanɔ nu sia dzi va se ɖe ɣekaɣi? Me menya nu yi me tom nèlea? Avi mate ŋu aɖɔ wò ɖo. Mele agbagba dzem bena mase gɔwòme. Mele ewɔm. Ye meka ɖe dziwò hã ale gbegbe. Menya nu yi me tom nèle tso ga yi me ye srɔ̃wò dzo yi ɖe mɔ dzia. Menyae be srɔ̃wò dzo le gbɔwòa, megbe eƒe nya ye o, eye nèle mɔ kpɔm na eƒe gbɔgbɔa. Menya nu yi me tom nèlea? Vɔ maxlɔ̃ nu wò bena nàto eye nàɖi tsa vi aɖe atsɔ ɖe susu daŋgbe. Ne menye nenema oa, agbã dzi na wò. Wò mègavɔ̃ o. Ele yi ge ne sia. There I was, minding my own business, doing my thing, going about my business. An honest guy with an honest job, playing by. Bebe, understand megbɔnɔ ne sia. Meka ŋkume ye wònye. Be ɖe woʋu ma le afi ma ne va ɖe nye ʋudo. Quoi? Ne se nyuie. Va chier. Mebe va na va ɖe woʋu. Mais il a quoi ce monsieur? Il ne fait que me chercher tout le temps. C'est quoi ça? Never asked for it to happen. But now I see it happening to me. I'm in trouble because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. Nne nya me ŋkume menyea? Nne nya nu yi mate wɔ kple woa? Mon gros bébé, je te rendrai folle aujourd'hui. Because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. All hell is broken loose. The can of worm has been opened. Yeah. Be cool, Ke se sia me le wu ge. trouble. Never looking for one. Doing what I can do. C'est quoi ton... The best. Baby megbɔ lo. But little did I know that trouble will come knocking on my door. Oh no, never ask for. Nyɔnu gbɔ me ne be ye nye alo? Mawu egbe. Mawu. Mawu. Ŋutsu ka ŋkume wa. Adora. Adora. Nu ka nye ma? Dɔkita me gblɔ bena wɔ va gbɔ va gbea ne be awia ne le nyuia. Hey. Nu ka nye woku hea? Hey. Nyame susui bena ewo ye wònye. Hey. Se baba na o. Dɔkita nye menye be woe wònye o. Nyame susui bena srɔ̃nye ya kame ma ye wònye alo ma wui zi ɖeka. Nu ka nu ma te ne dzi be awu dɔkita ne susui be nye ya? Hey. Dɔkita yi va be va ʋli wo la gbea. Ne kpɔ nu yi wo ta kuku kɔ va. Esia ya natsɔ Bible na bla wo ta ayi ɖe tsɔtsi abe le Mawu yɔm. Eye woanɔ wo yɔm bena Sœur en Christ. Eye miaƒe kplɔlawo nya bena Satana tɔtɔe nenye kutrɔ dzɔ. Wò ŋutɔ tutu. Gba kple wò ya kabe ƒometɔ mawo nye Satana kutrɔ dzɔawo. Nene mele ga li wo nu ma le nunye kia, ma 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 ɖe ŋkume kɔkɔ ba le kuto na wa. Va alo, va va le me na me. Tafla tse ɖɔ kita, tafla tse. Ɔya, va ŋkɔ. Ne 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 kpɔ nu yi le to tsia lo. Wɔ nu yi le asi wa. Nonsense. Va na va da kɔe. Va na va de. Vɔvɔm ne dzo lea. Va na va da kɔ. Va kpe akɔ kplim. Va ne do go hã vi ŋutsu abe wòe na mete wɔ naneke nɛ o. Va. Vɔa bebe ne gblɔ nam bena tsɔ hafie ya gbɔ vɛ. Bonjour. Bonjour. Oui, c'est vrai que mon retour était prévu sur demain, c'est vrai. Mais j'ai décidé de surprendre mon petit ami, mais je vois que c'est moi qui viens d'être grandement surpris. Non. Evelyne, c'est pas ce que tu penses. C'est... Desmond. Desmond, dena ke yom nenya. Ye na gblɔ nam bena yeƒe xɔa me zã ale be nàdrɔ̃ wò zã nyuia kple wò hã nɔ si o. Mais non. Ale be nyemegava do go kple dɔme nu sia o. Mate ŋu be hã ɖe. Hã nɔe wònye. Desmond hã nɔe. Aleke nèyɔm mese tso? Ah, Desmond, nu kae nye sia ma? Eye ma, meyɔ be hã. Mame nagayɔ nenema zevelia ke ne maɖe hã nɔ ŋkume me nya tsɔ fia. Mele agbalẽ le susu me o. Menye nu yi susu me le nye ma o alo? Na míakpɔ ɖa. Em, meɖi tsa be mekpɔ nya hiã vi ɖa. Vɔ avumetɔe medzra wɔ nɛ eye meva kpɔe. Dade eye wole akɔtagbalo kpakple hãnɔ le robe de nuit me. Ye ne bena ame nu yi susu me le nye ma oa? Desmond, nukpɛe nenye Mais nam. Evelyne, Evelyne, medo ta fla tiɛ na o. Nenye be ne ma meka afɔ ɖe xɔtoma nu ye metsɔ nye nuwo dzo yi ɖe hotel la mea, nye ko bena zi mamlɛtɔ nye ma wò ŋkuviwo kpɔm. Non, s'il te plaît. Megblɔe na wò. Evelyne, Evelyne. Because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. So much trouble. Isaac, Isaac, megaʋu agbɔ Isaac, megaʋui o. Oh, Isaac ʋu agbɔ ma. Megato, tsɔ agbɔ Isaac. Ʋu agbɔ fi Tsɔ la. kɔa? Ʋu agbɔa. Hein? Meka ne susu be nye Buhari alo Goodluck. Ame S'il gã te ʋu agbɔ plaît. la ma gbana ɖe ta na Tsi wò. yi afi aɖe S'il te plaît, Evelyne. Oui, Evelyne, non, Evelyne, Jamɔ. Evelyne, non. Non, Evelyne, laisse-moi t'expliquer. Evelyne, Evelyne. Amegã. Menye be nenye be nadze nyɔnu yomea, ame yi mate ŋu kpe kɔ kpli wa yome ye nadzea? Hein? Kpɔ avu dze ha yi do ye nègblɔ ɖa. Peux-tu la fermer? Patron, me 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 me. No trouble. Never looking for one. Doing what I can do to be the Mi kpɔ lo. best that I can be. Ke kpɔ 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 kpɔ. But little Nyavi tukui me megblɔa nekpɔ dziku. trouble will Ʋu avu dze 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 hama ƒo tome nam. Ƒo tome na wò hã. Nu yi nète wɔ akɔ nye bena nèdzo ɖe xɔ me. Nya sɔe me megblɔa pe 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 tu la fermer. Singleton. I see Kpɔe ɖa. Aleke nakpɔ nu dzẽ ma ko ala be nu yibɔ do ya kplɔ. Ne mate ŋu gérer o anya me le afi sia tsɔ va ne ma gérer nɔ. because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. So much Se ko tsɔ va o. Meyina ame aɖe kpɔ ge le afi sia. O hã ne le emea. Nu kae dzɔ? Tafletse Isaac, nyemele afi sia na wò yakame fefe ma o lo. Ʋu agbɔ na madzo. Atã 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 nɔ te. Vɔa wò ŋutɔ nèdo nugbe nam be nenye be ame aɖeke mele aƒea me oa yeava nɔ gbɔnye vie alo. Ɛhɛn. Mekpɔ bena mo le aƒea mea, ɖe nèdi be woava lé mía? Ye dim nèlea? Ɛɛ nyemegblɔ be mekpɔ ame aɖeke o vɔa vɔa ɛɛ ɖekoe nye hã mele ŋku ɖom edzi na wòe. Ɛn ɖekoe mele souvenir wɔm na wò nèse eme alo. Asa mate ŋu dzoa? Mɛ awo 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 mate ŋu dzo nenema o. Ɛn tɔkɛ ma nèle alo. Na ye kutia. Mhm. Medi be naxɔ nu sia. Le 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 nu sia natsɔ wɔ naɖe. Ah. Isaac, Ah? ɖewo xe fe na wò tri me vɔa? Egama afi ka nèsusu bena mekpɔe le? Nye salaire ye wònye. Ele xɔa me nenye be nèva koa malɔe ya na wò. Nenia koe nènana ɖetugbui ɖe sia ɖea? Megagblɔ bena ɖetugbui ɖe sia ɖe o. Aleke nàte ŋu wònye ɖetugbui nèkpɔ afi nèlea? Wònye ɖetugbui ɖeka yi nue medzazã nye gawo ɖo. Eda nɔ sem bena esia yi nenye bena wòa nèva gbɔnye ye nàtrɔ dzo koa egali matsɔe na wò. Nenye be wòa nèlɔ̃ bena maɖiɖɔ alɔgo na wò eye magbigbɔ anɔ na ye. Anɔe akpe ɖe edzi. Hey! Adzrom tso nye dzime bena woanɔ afi sia tome sia yi ale bena manɔ ekpɔm. Aolo alakpa nye ma esia yi salaire 1000 francs, salaire 1000 francs. Has been opened. Yeah. Try to be cool. Bébé, c'est quoi? Aleke wòge mele anya bena egbɔna afi sia egbe o? Laisse-moi aller. Et tu penses aller où? Angèle. That trouble will come knocking on my door. Oh no. Oh mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, c'est quoi tout ce problème? But now I see it happening. Angèle. Ah! I'm in trouble because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. Oh, so much trouble because of my neighbor's wife. Oh, neighbor's wife. Double trouble, double trouble, yeah. Trouble because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. Bon retour. Puis-je trouver un taxi ici? Hein? Has been opened. Yeah. Ɖetugbui nyuie sia. Puis-je, puis-je, puis-je trouver un taxi ici? Puis-je trouver un taxi ici? Syndicat menye le afi sia. Ɖetugbui nyuie sia, yiwɔe nekpɔ ye wole français gbe dom. Puis-je trouver un taxi ici? Va nɔ te lo. Ɖekakpui Desmond ma va aƒe sia mea, ŋkeke ve koe nye sia. Vɔa ɖetugbui hame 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 wole yeƒe xɔame ɖo miniti ɖe sia ɖe. Kpɔ ɖokuiwò dzi lo. Ne aƒetɔa meɖe wò to oa, ke nye madzo. Nebui be yekoe nye ŋutsu le aƒea mea? Nyemenya hafi yi ne yekplɔ ɖetugbui ma tso va afi sia ye wova le nye ŋkuwo me. Puis-je avoir un, puis-je avoir un taxi ici? Nyemete le anyimlɔ ge ada lɔ zã sia me. Nye ɖeka metsi anyi. Vɔ mete tsi nenem o. Alo, Chief. Ɖe nye teƒe tsi anyi na wa? Afi kae nèle? Ɖe ko nye sia mekpa le dɔme bena mayi ɖe aƒe me. Ɖe susu aɖe lia? Ɖe nèle aƒe me yi ge zã sia mea? Ɛɛ, mele aƒe me yi ge, mayi ɖe aƒe me koe. Chief tafla tse nàte va kɔm le aƒe mea? Ale be nye kple wò míavae ɖi ɖe me vie le hotel. Fe, fefe wònye wɔm nèle alo, alo nu ka? Nye ɖeka nyemegate le alɔ̃ dɔ ge akongo le aba sia me zã sia me ke o. Ke nenye bena nyateƒe wònye tome nèlea, edze be nànam miniti 20 ne maɖe bla yi ɖe aƒe me ale bena mayi le tsi ne maɖɔli nu yiwo medoa ne mate ŋu va bla. Madidi mea nakpɔm. Chief, ne ɖe mele vievie nam oa, nyemele wò yɔ ge o. Alo ɖe meyɔ wò alea tsã kpɔ va yia? Menya, menyae bena mewɔe alea kpɔ o. Nu ma tae nye hã mele nugbe dom nɔ bena nyemada ɖe dziwò o. Bye. Bye. Míeɖo la ƒo nu. Tso ku ɖe nu ka nu? Ku ɖe srɔ̃nye nu. And I'm so confused, 'cause homes and hearts may be broken. Alea nɔfe eti kɔ nam. Azɔ mi kpɔm ɖa. Aleke mele wɔ ge ɖo? Miawo katã miele nuƒo dom nam madzudzɔ. Nu ka tae mi maɖe ati le nunye o? Vais-je la supplier? Ya, c'est mieux comme ça. Edze nam be maɖe bla yi ɖe kuku nɛ. But little did I know that trouble will come knocking on my door. Oh no, never asked for all this to happen. Bonjour, bonjour amegã. Ɛhɛn, ɖe Suzanne lia? Susanna. Ele xɔa me. Taflatse megabi dzi o lo. Egbe ƒe ŋkekea trɔblu le dzɔdzɔm ɖe amewo dzi le aƒea me lo. Nu ka ta? Dzo yi ne xɔtɔwoa, dzo yi ne xɔe. Enyo akpe. All hell is broken loose. The can of one has been opened. Ben, nu ka wònye dzɔ ɖe dziwò? Nu ka wònye? Kpɔ ɖa woe, ɖo tom Alex. Ne ɖe nènɔ aƒe sia mea, nu sia madzɔ ɖe dzinye o. Ɖe nàkpɔ ale yi nɔvinye maɖo ta maɖe eƒe numeʋeʋẽ ma ɖe nunye. Ne mate ŋu nɔ aƒe sia me akpɔ mía tɔ oa, nàte ŋu dzo yi. Nèsea? Nèbe numeʋeʋẽ? Numeʋeʋẽ aleke? Nu kae dzɔ ɖe mia dome? Ben! Trouble will come knocking on my door. Oh no, never asked for all this to happen. But now I see it happening to me. I'm in trouble because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. Oh, so much trouble because of my neighbor's wife. Oh, neighbor's wife. Taflatse nɔ medo nugbe. Aha. Diamond, nu ka wònye dzɔ ɖe wò kple srɔ̃nya dome eye nèna wòƒo tome na wò? Mabe nu ka ta mate ƒo nu mele biabia wɔm na wò alo ƒo nue? Alex, xɔ dze me. Mabe dzesi ka wònye eye enɔ dzidzim be yeadzum eye nye hã meƒo tome nɛ. Alakpae nye ma, ye nènye nyuie. Yakametɔ. Medzi la kpɔ Suzanne. Enyo, ame ka nènye? Ha? Yi nèyɔe nam alo nu ka ƒe biabia ye wònye? Enyo ɖekakpui. Suzanne mele didim bena yeakpɔ ame aɖeke le fifi me o. Nàte ŋu trɔ va tsɔ ɣeyiɣi ma mea ate ŋu kpɔ fafa aɖe. Kpɔ. Medzi la kpɔe vevie le ɣeyiɣi sia me ta megave o. Evem. Netsɔ ʋu mɔ nam. Medzi la kpɔ Suzanne. To happen. But now I see it happening to me. I'm in trouble because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. Bebe, nu ka ƒe tame bum nèle? Mele nua ɖum. Mele ɖum o. Ok, enyo, meƒo nu kple nɔvinye azã ɖe ya. Nya yi medzi la gblɔ koe nye be, azɔ medze agba ɖo asi edzi, ye matrɔe ale yi medzi. Ɖe ma ta megama me. Nàgadzi be yeage ɖe eƒe xɔdɔme gbeɖeke o. Afi sia nye kple wò ƒe xɔdɔmee wònye. Nenye be menya o nègama mɛ ye megakpɔ wò afɔ le nɔvinye ƒe xɔdɔmea, malɔ̃ nu yi mawɔ na wò. Esia va ti kɔ nam. Wò nyatsɔɖeamenu siawo katã eva ti kɔ nam azɔ. Hɔ̃vinya ke ma gblɔm nèle. Afi ka nèdo goe tso? Aleke nàte ŋu bena ame yi mlɔna nɔviwò ƒe xɔme zãdome ɖo? Na magblɔe nɔ. Tso ga yi mee megbɔ va aƒe sia mea, ye koe nèɖe nya sia to. Eye mezi ɖoɖoe kpɔ be nyemade nu eme o, vɔ anye bena mele dzidzɔ dom nam o. Ɣleti amadee nye esiawo mezi ɖoɖoe kpɔ o. Meganya ŋutɔ hã be srɔ̃wòe menye o, eye nèle wò agbea zãm ale yi nèdzia. Azɔ medo dzesi wò ɖoɖoawo. Mebu tame miniti ɖeka ɖeka teti be nu yi wɔm ye lea hlɔ̃ donu wònye o. Nye toe lɔ̃ ye mexɔ nɔvinye ɖe aƒe sia me. Elabena meka ɖe wò si ke nye srɔ̃nya dzi bena maɖe kɔ akpɔe o. Vɔa nènya, nye azɔ be vevesese gã aɖe ŋutɔe nènye nam. Vɔ naɖe li ye mekpɔ nyɔ. Ŋutsu vɔ̃ɖi ƒe dzia le abe tsikutɔka. Mebe etsi kutɔka. Eye medze aŋlɔ be naɖe maɖo ŋku nya sia dzi na wò. Mexɔe se be nènya be wò agbea katã le nye asi me alo? Alo? Eye mele gbesɔsɔe ate ŋu atsɔ naɖe ade wò nuɖuɖu me. Ale bena ame aɖeke megava do dzesi nu yi newɔ hafi nèku o. Nenye be woku eme ŋutɔ hã, womete le kpɔ ge o. Nu yi megale gbesɔsɔ awɔe nye bena mate ŋu atsɔ nu ade wò nuɖuɖu me alo maɖe asi ema nu eye mayi ɖe edzi adee wò tsinono me. Nèse eme alo? Nya ke nèdzi la gblɔ. Nàɖu nua nyuie bebe, mègaŋlɔ be o. Melɔ̃ wò. Playing by the rules, try to be cool. They didn't want no trouble. Never looking for one. Doing what I can do to be the best that I can be. Little did I know that trouble will come knocking on my Medo dzesi eƒe afɔɖeɖeawo enumake nye mele didim be mawɔ naneke ŋutɔ nɛ o. Menɔ ŋku lém ɖe eŋu. Vɔa yeƒe wɔnawo ɖena Kristotɔnyenye fia. Vɔa wonɔa hiã dim ŋutsuvi ma be yele mawunya gblɔm nɛ. Makpɔ ta na nya mawo katã wetrɔ sia. Wetrɔ sia makpɔ ta nɛ. Nènya? Nènya? Nyɔnua, nuwɔwɔ xɔasi vavã ɖe ye wònye. Yi nedo dzidzɔe na Mawu le dziƒo. Ewɔna woaƒe nuwo katã ɖe taɖodzinu ɖe ta, ne woate ŋu tsɔ kpɔ nu yi dim wolea. Woaƒe nyɔnunyenyea, wozãnɛ ɖe míaƒe ŋutilãwo dzi. Mawua, enya hafi ɖo amegbetɔ. Magblɔ bena, medena srɔ̃ gbɔ nyuie o. Ame kae gblɔe na wò? Ye aleke nèwɔ nya? Ame aɖe yi nelɔ̃ wò eye wole tame bum ku ɖe nu yi le dzɔdzɔm ɖe dziwòa nua? Mate malɔ̃ gbeɖe be yeado vevesese na wò eye yeagbã dzi na wò o. Nènya? Na magblɔ nya ɖeka na wò. Ŋutsu ŋutɔ koe nye ame yi ate ŋu awɔ yeƒe tiatia nyuia. Ɖo tom. Mele gbesɔsɔe ate ŋu awɔ nu yi srɔ̃wò hã wɔna na wò. Eye mado dzidzɔe na wò tsɔ wu srɔ̃wò ŋutɔ hã. Mele gbesɔsɔe ana bena wò seselelãmewoa woatrɔ va na wò, eye mele gbesɔsɔe akplɔ wò ayi ɖe dzidzime enelia me. Hein? Come on. Azɔ na mi ɖe aƒe me. Amegã nu ka le ŋu kpɔ hors de moi chemin. Oh, oh mon Dieu, oh mon. Kaba ɖe asi le ŋunye. Desmond, yɔ. Nu ka wònye le edzi yim le afi sia? Ame ka nye gbɔ̃ sia ye nu ka dim wòle? Je m'excuse amegã, Suzanne, ɖe ko meva wò kpɔ ge. Kplakpla ke nye ma. Exɔ yi mehaya kple nye ga. Nu ka di gee nèva le eme? Nu ka di gee nèva le nyɔnu gbɔ le zã ƒe titina? Nu ka wònye le edzi yim o? Me, me, menye susu baɖa ye metsɔ vɔ o. Je m'excuse. Me, Suzanne, nu sia ɖe gɔme nam fifi la ŋutɔ. Nyemegadzi la kpɔ le afi sia o. Do le nye xɔ me fifi la yi. Mebe ne do le nye aƒe me. Amegã taflatse, na maɖe me na wò. Je, je, je suis venu m'excuser pour tous les mal que je t'ai causés, s'il te plaît. Je n'ai pas su que tu m'as préparé à manger, Suzanne. Taflatse na wò. Me, me, ɖe, ɖe koe medi bena míase mía nɔewo gɔme. Kafie memlɔ anyi, taflatse. Desmond, nye, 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 nyemedzi la ƒo nu. Nyemedzi la ƒo nu kui ɖeka zã sia me. Etsɔ hã nàte va gblɔ nya sia. Ɖe mata Joy. Joy na be mlɔ anyi. Amegã, Evɔ do me, go. me, me, do taflatse ɖe Nyemehiã nu tso me gbɔwò wòata alo ɖekakpui. kuku aɖeke Azɔ nam. adzo yi. Nu kae wònye? Dze mɔ Evɔ azɔ dzo. dzo yi. Tu m'excuses, hein? Mebe wòne do go. Nàte ŋu susuia? Eye wòe. Azɔ medɔ loo, hey, azɔ mewɔ nu mawɔmawɔ. Hey, ame ke mele kplɔ ge ɖa, ame ke ase kplim. Hey, aƒenɔnye, taflatse, taflatse na o. Nyemeɖe mɔ be nu sia neva eme o. Meto na amegã be megawɔe nam o, vɔa medzi be yeaɖo tom o. Egblɔ be matrɔ ne yeatsɔe nam kabakaba hafi nakplɔ ɖeviwo gbɔ. Megblɔ nɛ be gbesinu wònye vɔ egbe menɔ tsɔtsɔm nɛ o. Enɔ etsɔm na ɖekaɖeka to megbe dome hafi hafi Diamond ʋu ʋɔtrua ge ɖe mía dzi. Taflatse aƒenɔ, megavi tsi o. Nyemelɔ̃ minitsi ɖeka be míawɔe o. Ku ɖe ale me vivi ta menɔ tsɔtsɔm na amegã be wòaɖo mase o. Meɖe kuku aƒenɔ. Wò asi megatɔ ɖetugbui o. Playing by the rules, try to be cool. They didn't want no trouble. Never looking for one. Doing what I can do to be the best that I can be. But little did I know. Nyemedi be nàfa avi o. Naneke ŋutɔ madzɔ ɖe dziwò nesia. Mègavɔ̃ nɛ o. Oh no. Never asked for it to happen. But now I see it happening to me. I'm in trouble. Mawu nehe to nɔ ŋutsu yakametɔ. Nènɔ nye ŋkuwo me kpɔm eye nèdo dzi nɔ yakame nya ma gblɔm nam. Yi me ɖetugbiwo le du sia me gbogbo nakplɔ. Gbagbɔ nya ma nam ke ne matso nu ma le atame nɔ. Ehɔnvi yeyi nɔ. Taflatsi amegã mexe wò aha be fɛ o. Nyateƒea? Ɛ amegã. Enyo megbɔnɔ. Ye nye sia. Nàte ŋu tsɔ tsendzia? Nènya nu ya? Do aha na yeyi nɔ sia. There I was, minding my own business, doing my thing, going about my business. Nyateƒea? Ɛ amegã. Enyo megbɔnɔ. Ye nye sia. Nàte ŋu tsɔ tsendzia? Nènya nu ya? Do aha na yeyi nɔ sia. There I was, minding my own business, doing my thing, going about my business. An honest guy with an honest job, playing by the rules, try to be cool. They didn't want no trouble, never looking for one. Doing what I can do to be the best that I can be. But little did I know that Ye afi ke nèsusui be le yiyim o. knocking on my door. Oh no. Mega yakametɔ. Edzo ne blo ne wòasi ne gaka nu nye ke. Ne meta nu na o. Mebe maɖi kakla sia na wò eye nàku. Alex nɔ te numa aɖaba dzem nèlea? Gama me eye nàtsɔ wò asi atɔ akpetea nu ye metea nu na wò. Magblẽ dome na wò. Maɖe wò agbe ɖa. Nèwɔ tsetse be yeama nye srɔ̃ɖebagba kple nye dɔtsɔvia alo? Yi ɖe edzi. Nye mele dzodzom. Ne menye o nèbe yeatɔ te ma? Ave wò bena nèva do gom le wò mɔ dzi. Nenye be ŋutsue nènye koa, va ne nàva xe mɔ nam. Yeyi nɔ. Alex! Alex! Hey, taƒe nɔ amegã, tɔnye vɔ. Gblɔ, gblɔ nu yi ne dzɔ nam, je ne comprends rien. Nye menya le yi magblɔe ɖo o. Aƒenɔ nye le dzidzim be yeawu. Ewɔ aleke, nu ka ye nèwɔ? Nye menya nu yi mewɔ nɛ o. Ɛhɛ, meka ŋkume wònye. Kpɔ aƒenɔ, va ʋu mɔ nam. Maʋu mɔ ka? Ado ɖe aʋu mɔ sia nam. Ɛhɛ. Bo le mɔ dzi nam ne mage ɖe xɔ me. Exɔ ka me? Exɔ yi ene tso alo yi ke tɔ tsoa me? Adora, taflatse na mage ɖe eme. Enu ti kɔ nam eye nyemele kuxi aɖeke dim zã sia me o. Ezã si vɔ. Akpe. Na mage ɖe eme. Va ge ɖe eme. Meɖo la yi ɖi ɖe eme. Va yi ɖi ɖe emea? Adora, taflatse nɔ megate ŋu kpɔ zã sia me o. Meɖe kuku na wò le Mawu ƒe ŋkɔ me. Ne mete wò kpɔ nu ke na wò. Ɖeko nàdzo ave nɔ abe ale yi nèwɔe gbɔ ene. Ẽ, ebu ka nutsutsuwoe nèle le aƒe sia me. Ŋdeke mea, mele bo aɖeke nu o. Beléle na viwò ŋutɔ hã mele be bonu o. Vivi sue yi ŋutɔ hã nàna mase le aba mea, mele be bonu. Adora, nu ka ƒe kɔ dam míele? Ŋutsuvi ma yi nemlɔ anyi le eƒe xɔme le alɔ̃ dɔm ɖa ta. Alo yi mebiɔ bena, nu kae nèva di le egbɔa taea? Nu ma tae nègabla godzi zã sia me ɖoa? Gblɔe nam nu yi tae nyemegayi ɖe eƒe xɔa me ke o. Ẽ, gblɔ nu yi tae mehiã be mayi ɖe egbɔa nam. Alo tsɔ ku ɖe wò aʋakuku ma tae, gba kple wò alikuku ma yi ke mate trɔ oa ta. Ẽ, wò hã nèle ɖokuiwò yɔm be ŋutsu. Ao, Adora, Adora, evo nye ma yi mele bo aɖeke nu oa, na nèdzi vi ame eve, nane maɖo ŋku edzi na wò. Enu ko meni lea? Hey! Ekema, ne ame aɖe gblɔ na wò bena ɖevi ma metɔ wò wonye oa, nàxɔe dzi sia? Ẽ? Aɖaʋatɔe nènye. Kaba ʋu mɔ sia. Mekpɔ gblɔ ame yi ŋkume ŋutsuvi ma nye nam o. Eye nu yi ƒe kuku ɖe ge wòva nam o. Chief, medi be nàse bena ale yi mezãna nye agbegba kple nye ɣeyiɣiwoa, meka fia ɖeke ŋutɔ na wò. Mekpɔ mɔ abiam nya ku ɖe ame yi gbɔ meyina kple ame yi vana gbɔnye o, alo kadede aɖe yi ke le nye kple ame aɖe dome o. Afi sia gbɔnye wonye. Ye mele fe xem ɖe ta. Ɖo ŋkui nyuie. Nu yiwo le dzidzɔ dom nɔ le aƒe sia mea, enyee ƒle wo na wò. Ɖekakpui ya yi nɔ mɔ yiwo nekplɔ do wa ɖe, nu kae woa dometɔ aɖe te wɔ na wò? Gblɔ wo nam fifi lae. Nu yi biam mele tso gbɔwòa, ye koe nye lɔlɔ̃ vi sue aɖe, mewu nenema o. Vi sue aɖe ko, menye be nànɔ kpedeviwo xɔm le, le, le xɔ sia me o. Mègasusui be na kponɔe menye eye nye ŋutɔ nyemate ŋu axe xɔ sia ƒe fe o. O, nàte ŋu xee, gba kple fe yi xem mele na wòe. Nu ka tae mawɔe o? Nye be ʋu yi kum nèlea, enye ƒle na wò. Abati yi dzi mlɔm nèlea, enye ƒle na wò. Nu sia nu yi nèdia, metsɔe na wò. Azɔa Suzanne, ɖo tom. Mele tsi na wò. Mele tsi na wò egbea nèle keklẽm. Vɔa, nu kae nète ŋu wɔ nam o? Mete ŋu tsɔ lɔlɔ̃vi sue aɖe, lɔlɔ̃vi sue kekeake ɖe yi nàte ŋu tsɔ nam ale be nye dzi wòadze emea? Metsɔe nam o. Nèbe yele nye trom le nye alɔviwo nu. Na magblɔe na wò. Etsi kɔ nam be manɔ nye ga zãm ɖe nane yi mahe viɖe wòava nam wòa nu. Ade dziwò tsɔ be nàge ɖe xɔa me, nàɖɔli wò nu eye nàkplɔ ɖo nye, alo nàtsɔ nye ʋua nam. Maƒo te wò nu le aƒe sia me etsɔ ŋdi me, ale be mate ŋu atsɔ xɔ sia na nyɔnu aɖe yi ate ŋu alé be nam eye wòakpɔ dzinye ne nye dzi wòadze eme. Chief, mègaŋlɔ be bena nyɔnue menye o. Mehiã beléle. Oo, ke nye ame trɔ zu egawɔ machine, eʋu gba kple ŋutilã. Nye hã menye. Aidez-moi s'il vous plaît. Kpekpeɖeŋu. Nu ke dzɔ ɖe dziwò? Wode aɖi nye nuɖuɖu me. Aɖia? Eh. Ame kae wɔe? Dadawo. Hey! Ewum. Nya ke nye ma gblɔ me nèle. Pierrette, nu ke mewɔ na wò? Nu ka ta nèdi be yeawum o? Eh? Taflatse lo, mawua? Nu ka tae mawu srɔ̃nye ɖo? Kpɔ wò hã nɔ te hadzidzi ma ne mase. Nyemekpɔ daɖi wò nuɖuɖu. Vɔ abe ale yi megblɔe enea, nenye be miame ame eve sia mikpɔtɔ le miaƒe agbe vlo ma dzia, ke nyemeɖo tiatia aɖeke tsɔ wu be mawu. Nesia, enyo, evɔ. Tsi te. Agbe su asiwò egbea. Eye wòe, nàtee ɖe dzodoƒe aɖo tsi na Malia. Medza la vivɔ na srɔ̃nye ta nàna ne wòatsɔ vie. Akpe. Azɔ nu ka wòge Kaba, lâche-moi, oh. Lâche-moi. Nɔ adzɔge nam. To happen. But now I see it happening to me. I'm in trouble because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. So much trouble because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. Double trouble, double trouble, trouble because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. All hell is broken loose. The can of worm has been opened. Yeah. Ɖe mayɔe be wòava gbɔnyea? Nyemenyo o. Vɔa me hã be vodada wònye o. Edze nam be matrɔ yɔe. Business, an honest guy with an honest job, playing by the rules, try to be cool. They didn't want no trouble, never looking for one. Doing what I can do to be the best that I can be. But little did I know that trouble will come knocking on my door. Oh no. Hey, taflatse kpe ɖe Ya, ŋunye. ame ka wònye? Ya, Meseki. Taflatse nɔ megana wòage ɖe xɔ sia me, megana o, aƒenɔ nye wònye. Nɔ te, nɔ te, shh, zi ɖoɖoe. Ao, megana Mɛ wòage calme. ɖe me o. Enyo, enyo mese. Ya, une seconde, j'arrive. Ame ka wònye? Qui? Va, va, dze eme, dze eme. Ao, va yi ɖe afi sia. Eye nɔ anyi kpoo. Megbɔnɔ. All hell is broken loose. The can of worm has been opened. Yeah. Mate ŋu nɔ gbɔ zã sia mea? Ee, ɛɛ. Ge ɖe me, nu kae dzɔ? Minding my own business, doing my thing. Business, an honest guy Nɔ tea vie. with an honest Enyo, va. Nɔ tea dzia nagblɔ nu yi ne dzɔ nam. Mais qu'est-ce... Pourquoi pleures-tu? Nu ka nye kuxia? Enyo va. Nu kae dzɔ? Desmond, melé srɔ̃nye wònɔ dɔdɔm gba kple nye dɔtsɔvi. Wa? Jessica. Meka wa nye? Ame ka wa nye? Meta nu gba kple nye agbe be ne meke ɖe nua maɖi kakla sia nɛ. Mawɔ dzizã le eƒe ŋkume kple kakla sia. Mawu kpe ɖe nunye. Meta nu. Be zi mamlɛtɔe nye sia ye wòkpɔ nye ŋkume. Zi mamlɛtɔe nye sia ye wòkpɔ nye ŋkuwo me. Nyemagate ŋu akpe ŋukpe sia dzi ke o. Ao. Xɔdze me. Meɖewo le dzidzim be yeatrɔ eƒe aƒea me wòazu hotel-a. Ne yi ɖe edzi faa. Ne ɖe wòle dzidzim be ne ɖetugbivi ma me kplɔ le gɔta me tsɔ va wòatrɔ zu ye srɔ̃a mɔ ne kɔ nɛ. Ɖatsi wa yi ɖe edzi elabe nye Alesa nyemegale aƒe ma me yi ge o. Ah, xɔdze me. N'a-t-il pas bu par hasard parce que srɔ̃a mate wɔ nu ma tɔŋgbi o ɖe? Eɖiɖi ame kpɔtɔe. Desmond, nu mele asinye maƒo nu o. Edze be nànye be ŋutsu ma gbɔtsu matamatae. Enu mekpenɛ o. Ŋutsu ma ɖo ta. Ok, c'est bon. Desmond. Taflatse. Mate tsi afi sia zã sia mea? Afi aɖeke mele asinye mayi o. Anɔ afi sia? Meɖe kuku. Medo ŋugbe bena ne nu ke kɔa madzo. Maƒo te nye nuawo eye madzo. Meɖe kuku. Meɖe kuku. Ok, me. Kpɔ. Mexɔe se bena srɔ̃ mava do adzre nam o ɖe. Nye mele nya dim o lo. Adzrea? Ne va do adzrea na woe. Nane wɔe ɖe dzi mele gbesɔsɔe nɛ. Menɔ te kpɔe ne maɖe nu yi menya tsɔ fiɛ. Nenye bena ete ŋu kpɔa, mana amewo katã la se agbe vlo yi wòzã kple ma. Mayi ɖe eƒe dɔ me eye magblẽ eƒe ŋkɔ le afi ma. Eye magblẽ eƒe nyɔnuwo katã dome. Xɔdze me. Ame vɔ̃ɖi ye wònye. Mate ŋu axɔ edzi se bena ye ŋutɔ nɔvia ye lé o. Kɔa? Azɔ ele dzidzim be yeanye. O, ekema nɔ te. Tasi wòva do go ɖo. Me, nu ka wònye le dzɔdzɔm ɖe amewo dzi le aƒe sia me? Metsaka. Nu ma ene le atame nɛ, mate ŋu alé be nɛ miniti ɖeka, mate ŋuia? Eɖe fu nam. Enyo. Nekpɔa? Enyo, nɔ anyi nyuie, nɔ anyi nyuie, vo le ɖokuiwò me. Na mayi di teƒe ɖe na wò, ale be nàte ŋu ɖi ɖe eme nesia. Nu sia ya matsɔe dzo. Mehiã na wò. Enyo, mese. Vɔ mexɔe se bena, mexɔe se be ɖetugbui ɖeke mele aƒea me o ɖe. Magblɔ be medi be yeakpɔm le afi sia o. Naneke meli nenema o. Gake megatsi dzi o. Hé, arrêtez-toi. Toi vas où? Hein? Nu kae dzɔ? Me poser question na wa ne le question réponse wɔm nam. Je demande tu où vas-tu ne be nu kae dzɔ? Mele nya se ma, me be où vas-tu? Eye afi kae nya ma ka na wò? Enu hã kpe na me ebe afi kae woka nam ma. Kpɔ na magblɔe nɔ, hein? Nenye be amegã Desmond gbɔ yim nelia, ade dze wo be nàtrɔ. Elabe en tant que informateur d'information le afi sia, hein? Jessica lɔ du va yi ɖe xɔ ma me. Eƒe nɔa hã xɔ ta ɖe xɔ nu, kote kote, ye hã le eme. Azɔa wò hã nègadi bena yeawɔ antre ayi ɖe xɔ ma me. Mɛ atandelo. Abati kɔmbia le xɔme nɛ. Alo gaze me mlɔ ge ne yina. Ɖe ɖe ne dza ɖaʋa ya. Wòde me ɖe kpata. Yehowa. Kaba ne tsɔ bu ɖa le nye mɔ dzi yeaka ametɔ. Kpɔlo. Ele wli dom abe nye petit déjeuner ye gba mexɔna le ene. N'importe quoi. Parti nye hã mele afi sia. Mele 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 frontier. But little did I know that trouble will come knocking on my door. Ya, nu kae dzɔ? Nu ka dim nèle? Nyemete ɖe ɖokuinye fia o nyitsɔ. Ya te meva ewɔ ge. Dis-moi, que veux-tu? Mewɔ tsatsa bena mava ɖe ɖokuinye gɔme na wò elabena dadanye meɖe mɔ nam mewɔe nyitsɔ. Ne nye kple wò ƒe xɔlɔ̃ la te nyi Vous savez quoi? ɖeka. Mi meɖo ta o. Vous tous. O, nu kae dzɔ? Ekema nyawo tom Nye be menɔa. averti wa. Kaba ne tsɔ nɔ bu le nye mɔ dzi. Je t'ai averti. Mewɔ avertition na woe. Mianɔ anyi ava nɔ nya dim na mia ɖokuiwo. Nɔ te trɔ va ne mabia o. Ɖe ɖekakpuia nya o alo gazea me hã le occupé. Miabe yewo masi amegbe o. Be yewoa yi koe. Azɔ ne wɔ tama abe vuvu enea be nyawo tom nenɔa. N'importe quoi. Yewo nye be gbɔ adza nàte ŋu va gbɔnye lo. Nàva dɔ lãme nam. Lãme le nye vem. There I was, minding my own business, doing my thing, going about my Jess. Kpɔ, nanu afi sia. Nesia, nyemedza kpɔ wò afɔ eye wòado go o. Ah, nu ma yi nèwɔa menyo kui ɖeka o. Amegã, metso gbɔnye o. Menye gbɔnye o tso amegã. Amegãe na nu sia be me metso gbɔnye o. Menye o. Kpɔ, edze nɔ be nazi ɖoɖoe. D'accord, makplɔe yi ɖe amedzro ƒe xɔ me eye wòe na Ao, dodzo. ao, taflatse, taflatse nɔ megawɔ nu sia o. Nyemate ŋu do le afi sia o. Medi be manɔ anyi ne tsɔ ŋdi madzo. Ne medzo oa, nyemate dzo le afi sia o. Amegã, taflatse nɔ meɖe kuku nɔ na mabe le gbɔ le afi sia. Ee, ok, enyo nɔ anyi. Nàte nɔ anyi. Vɔ edze be nazi ɖoɖoe. Enyo, nyemegale nu ƒo ge ke o. Megale nu ƒom ma, zi ɖoɖoe. Shh. Tu m'as déçu. Neighbor's wife. Double trouble, double trouble, trouble because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. All hell is broken loose. The kind of one Ao nye Mawu, open. Yeah. ao. Doing what I can do to be the best that I can be. But Nenya, mena nye drɛva dzo yi ɖe aƒe me elabena mewɔ tiatia bena mava kɔ wò eye míadzo. Azɔa, nye ŋutɔ le ɖokuinye kɔ ge yi aƒe me. Chief, nyemegblɔ na wò be nàna bena wòadzo yi ɖe aƒe me o. Nu yi menya koe nye Kpɔ, bena. Zan, nenye be ɖekakpui maɖo ta ma tee nɔ tiatia bena yeawɔ nu sia kpli ma, ke nyemaɖo tiatia ɖeke tsɔ wu bena mazɔ ɖe nya yi megblɔ tsã dzi o. Etsɔ ŋdi mea, wogbɔna aƒe gba kple ʋusafiawo xɔ ge eye wò ŋutɔ nènya nu yi nawɔe. Edze nɔ bena nàpaki nuawo abe ale yi míegblɔe enea ale be nànɔ gbesɔsɔe na woaƒe vava mesia. Chief, nàte ŋu awɔ nu yi nèdzia? Nàte va xɔ safliawo katã etsɔ ŋdi me. Ɛɛ, mehiã o, ye tae meyɔ o. Elabe mewɔ tsatsa be manɔ du kpli wò vie. Vɔa medoe dzesi bena vodada gã aɖe ŋutɔe wònye mewɔ. Chief, nyemetsri wò nya gbɔ o. Ao, nyemate ŋui o. Ɛɛ, menye be nèhaya xɔ sia nam, nèƒle ʋu nam eye nènanam ga hã. Ye katã nyo. Akpe nɔ be nèléna be na nam. Ɖokoe nyemeɖe mɔ nɔ be nye kple míadɔ zi ɖeka teti o. Chief, meyɔ zã sia me be nàva do ve nam ne nye kple wò míanɔ dzu, ne míaxɔ dzodzo na mía nɔewo. Vɔa ye wònye bena medo dzidzɔe na wò oa, Chief? Nàte ŋu adro wò aƒea, nàdro wò ʋua, eye nàɖe asi le nunye manɔ nye agbe ale yi medzia? Enyo mese. Vɔa Suzanne nye bena egbɔna wò ve ge, mate ŋu ka ɖe edzi na wò. Eye tsɔ ŋdi me xoxoa, edze nɔ be nàva sign wò lettre de démission elabena wò dɔa wu enu. Ege ɖe eme na wòa? Ezã nenyo na wò. Doing what I can do. to be the best that I can be. But little did I know that trouble will come knocking on my door. Oh no, never asked for all this to happen. But now I see it happening to me. I'm in trouble. Steve, nenye be nèsusui be maɖe atsi le nuwò nàtsɔ nu kakɛ tete adzo le xɔ sia mea, ekema nèda le akpa. Because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. Double trouble. Double trouble. Trouble. Because of my neighbor's wife. Neighbor's wife. All hell is broken loose. The can of worm has been opened. Yeah. There I was, minding my own business, doing my thing, going about my business. An honest guy with an honest job, playing by the rules, trying to be cool. Didn't want no trouble, never looking for one. Doing what I can do to be the best that I can be. Um, mexɔe se be nèdza le tsi alo? Male tsi koe. Megbɔnɔ. Enyo. Nàte ŋu. Bon, suis-moi. Nàte ŋu de akpete ɖe afi sia. Ee, ɖe nane li nàɖua? Mele gbesɔsɔe aɖa nane ne nyi be adɔ le wò ma. Non. Ezã ya do bɔ ne sia. Nu yi dze be nawɔa, ye nye be na ye tsi fafa ɖe ale eye nàmlɔ anyi. Ok, merci pour la compréhension, d'accord? Ok, na mi dzo. Nɔ yi megbɔnɔ. Because of my neighbor's wife. Neighbor's wife.